guys, nongno ani channel lamsogo. Tai taisa chwng tini thangnai tongo Kailai Panda ni video tisana bagwi. Ang tabuk to tukajak already manwi rok ready khe tubaikha. Oh, nari ani coat se oro kwlai thangkha. Hwnkhe Judai no naising tongo. Judai uska jaga buini nogo chwng scooty, bo scooty phaikha hwnkhe scooty oro kwlang thangkha, hwnkhe chwng tabuk thangchanai jaga. Judai hwnkhe khe scooty o taisa manwi pokjagwi thangkha, hwnkhe bo nahana thango naijagwi. Ado de. Nare. Oi, piche dekho, piche dekho, piche. Oli thangnai bono. Panda jaga borosa. Gari yang di thangna man. Mui ang di kha. Ang di thangna. Ang di chai sao na. Hwnkhe chwng jephuru phano omo hai mangno wngo. Kalbari ni phaikhe hwnkhe sida buino swnglai mang swnglai mangno ma thanglaijago khairokma haisa. Para simi saiman kugo do jaga khe saimalaiya kha ba tai tamo khalinai ba. Joto kwrwi norokno thangwi phunukgano Kalbari rok. Yang para rokni kebra tong comment khai sadi juri tongkha khai o para ni. O para khe Udai Kebra hwnjago. Hwnkhe tamsa. O tamsa Udai Kebra saka bai yang lama naidi. Yang wngkha thangma lama, burkha burkha thangma lama, hwnkhe yang tei pherkha ta. Abo borok nomi talang lai ga sing de. Talang lai ga no. Ha? Sana sana he. Tei tei. Am na Kailai Panda borosa jaga. Silo di thangna mana. Are. Are Kalbari jaga. Ajak dara. Phiya tai nwng nogo ma torya do bini nogo ma thanai. Bo bai no chamiri hamjakma kainwi de nwng. Eh? Ang nomni kwlai na, rot. Tu ang nomni. Ero nomni. Kalbari jaga sokphaikha, hai phano kanya nahna thangkha po, hwnkhe chwng to kanya nahma jaga thangliya karon hwnkhe chwngno kanya nahma jaga thana nangya bagwi chwng thangliya, hwnkhe chwng tabuk Kalbari jaga sokphaikha, hwnkhe tabuk bai camera thik khe tongo. Abo khaidi, ayang o kanya sokphaikha khe chwng video tisa maya wngnai se. Khe chwng tabuk gimbal tikhaio, camera to already ready khai tongkha, hwnkhe chwng misti muk khai man jaga, chwng video tabuk tisanai, khe norok nai tongdi. Kolom mane, kanya. Thik kanya gana. Ready. Chwng tabuk kanya jamai kisa sajagwi tongo, hwnkhe bondo kisa tisaka, hwnkhe chwng tabuk lengsuka, ice cream kisa chaigena. Judai. Nai tongdi bini vlog kwtal, support rwdi bono, norok agi support rwma hai. Ang tini sinsi vlog khaio, ang vlog kwtal se khulugwi do, ang channel kwtal do. Na ang channel no subscribe khai baidi. Ta ice cream chaigena, rang norok rwdi. Iko judai nare ice cream ma chawi tongthok thangkha. Koita na hwnle duita duita na o. Bo khe tis tinta na o. Ang khai ko dam kom ni saisi ro. Ang kaisa no kaisa bo pura kaini kaini khosoi ya o ang rang rw hwnwi. Ang hwnkhe na hwnwi kaisa se kaisa. Omo bokhok simi se. Bokhok khe nogo tangno bai de khati. Naithokjagwi naithok na ang bo. Khokbano. Ang tabuk Kalbar video twi sebai khe ang ta catering bro khapna. Oh. Ang khai kuno rok da khongna mai yani se. Catering bro khapna. Ego yang chanai rok sai tonglaio. Catering hap thangkha bo, bo khai jaga jaga bo. Oro bara nini extra wngkha tong income. उनके अंदर कुछ मिल गया तो। Iko ani manwi ri phainai nade. Hambai, hambai. Ani manwi phaima bagwi. Iko ani online manwi ri phaimani abo tamo nai je. Hello. Kule, kule, langma. iPhone, iPhone, देखो iPhone। मैंने iPhone 16 खरीदा। हाँ? देखो मेरा iPhone, देखो, देखो। हाँ। iPhone से खोल दे तो दे, मेरा iPhone खोलो तरत जल्दी। हाँ, iPhone अभी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, आप लोग देखना अगर। हम लोग दिखाएंगे आपको, आप लोगों को ये सही है या गलत। iPhone, iPhone, देखो iPhone। ये क्या है? iPhone है, ए, फ्रॉड कर दिया रे। अरे पकड़ो, वो डिलीवरी बॉय को पकड़ो। ए, किधर गए रे? दे, iPhone की जगह क्या दे दिया मुझे?